Helo blant, siwr i chi? Croeso i'n study. Yn anffodus, ni ddim yn gallu mynd i'r capel. Dwi'n mynd i gweld chi ysbel yn gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn blant, ysgolion sy'n y Priordy, Cana a Bancafelin, ac unrhyw blant arall sydd yn gwylio arno ni nawr. Mae'n adeg y Pasg, a mae'r sil hwn yn sil pwysig iawn. Mae'n sil y blodau, neu sil y palmwydd. A mae un o'n ffrindiau gorau i, Islwyn yw enw fe, Islwyn yr Asyn. Mae e fel arfer yn dod gyda fi i'r capel ar sil y blodau bob blwyddyn, a mae e hefyd yn dod o amgylch rhai o'r meithrinfeydd ar ysgolion lleol i'n helpu i ddathlu'r Pasg ac i adrodd stori'r Pasg. A mae Islwyn wedi bod yn teimlo'n drist iawn oherwydd nad oes na oedfeion, nad oes na ymweliadau ysgolion, a felly fe benderfynodd Islwyn y byddai'n byth da pe bai e a finnen eich cyfarch chi gyd. Felly, lliw ei ti Islwyn, dyma fe fan hyn. Wel, mae e wedi bod yn edrych mlaen yn fawr iawn yn dwyt ti i weid helo. Gwyd o'n nŵedd pawb? Helo, ardderchog. Nifer ohonoch chi wedi cwrdd ag Islwyn o'r blaen. Ac felly, mae Islwyn a fi wedi penderfynu, gan nad ydyn ni'n gallu eich gweld chi yn y capel, na'r ysgol sy'n ac yn yr ysgol, byddai'n syniad da i ni i ddarllen stori arbennig i chi heddi. Ac enw'r stori yw Yr Orymdaith Fawr. Chi'n barod? Pawb yn gwrando'n astyd. Gadewch i ni fynd i Jerusalem, medde Iesu wrth ei ffrindiau. Mae gen i rhywbeth pwysig i wneud yno. Felly, dyma nhw'n mynd. A phan o'n nhw'n medru gweld y ddinas o ben Bryn Cyfagos, medde Iesu, gadewch i ni gael gorymdaith. Synodd ffrindiau Iesu. Gorymdaith, medden nhw. Pam gorymdaith? Ond ni ddywedodd yr un ohonyn nhw air oherwydd oedd Iesu wedi rhoi gorchymyn. Rydw i am i ddau ohonoch chi fy thyca asyn, medde fe. Ie, asyn. Dywedwch oedd y perchenog mod i angen e, ac fe fydd e'n deall. Pan ddaeth y ddau ffrind yn ôl gyda'r asyn, neidiodd Iesu ar ei gefn. Rhoddodd broc bach tyner i'w ochrau, a dechreuodd farchogaeth i lawr yr hiw. Dilynodd ei ffrindiau fe. Hwre, Iesu, medden nhw. Iesu yw'r brenin. Ethen nhw i lawr ac i lawr at borth y ddinas. Ac wrth iddyn nhw nesau ato, ymunodd mwy a mwy o bobl â nhw. Iesu'r athro yw e, bloeddiodd rhywun. Iesu'r iachawr yw e, bloeddiodd rhywun arall. Tair hwre i Iesu. Hip hip, hwre! Hip hip, hwre! Hip hip, hwre! Medde pawb. Cyn bo hir oedd pobl ym mhob man yn cerdded gyda'r rymdaith ac yn gweiddi ar ochr yr hewl. Tynnodd rhai eu cotiau a'i rhoi o flaen yr asyn. Torodd eraill ganghennau o'r coed palmwydd. Torodd eraill ganghennau o'r coed palmwydd. Islwyn, coed palmwydd? Naw, ti bron anghofio dwyt ti. Na ni, torodd rhai ganghennau o'r coed palmwydd a'i chwifio nhw yn yr awyr. I chwifio nhw o gwmpas. Roedd cannoedd yno, miloedd efallai, yn curo dwyro, yn dawnsio ac yn gweiddi wrth fynd trwy borth y ddinas. Oedd pawb yn hapus. Wel, bron pawb. Doedd rhai o'r arweinwyr ddim yn hoffi Iesu. O'n nhw'n ei ddigeddus am fod y bobl gyffredin mor hoff ohono fe. A phan welson nhw'r rymdaith, dyma nhw'n gwgu. Da iawn, Islwyn. Yn gwgu. Arhoswch funud, medden nhw. Fedrwch chi ddim cael gorymdaith fan hyn. Dwed wrth y ffrindiau am fod yn ddistaw Iesu. Ond chwerthu'n wnaeth Iesu. Chwerthu'n nath Iesu. Dywed wrth nhw fod yn ddistaw, medda fe, amhosib. Wedyn fe drodd i edrych ar y dorf.
Fedrwch chi ddim gweld, meddai. Mae cyment o lawenydd yma. Hyd yn oed taswn ni'n medru tywelu'r bobl, byddai cerrig y stryd yn neidio ac yn bloeddio mewn llawenydd. Un i'n hoff iawn o'r stori honno'n dyn Islwyn. Un o'n hoff storïau ni. Nid yn unig oherwydd bod sôn am asyn yn y stori, nag yn bwysicach na hynny hyd yn oed. Ie, oherwydd ni'n cofio bod Iesu wedi marchogaeth i fewn i Jerusalem, nid ar ben rhyw geffyl mawr cryf, fel pe bai yn dod fel arweinydd mirwlol, ond dod ar gefn ebol asyn. Yn gwmws fel Islwyn fan hyn, a dod yn dawel fach ac yn ostyngedig. A chi'n gwybod, fori Sul y Palmwydd yw cychwyn yr wythnos fawr, yr wythnos sydd yn arwain i fyny at y groes, yr wythnos olaf y dreuliodd Iesu ar y ddaear. Mae yna lot o bethau bach gwahanol yn digwydd yn ystod yr wythnos, mae lot o styriau i'w hadrodd. A falle, gewn ni, Islwyn a finne, gyfle i adrodd stori arall i chi blant yr ysgolion Sul ar penwythnos y Pasg. Be ti'n meddwl, Islwyn? Bydde ti'n hoffi gwneud hynny? Bydde ti? Bydde? Iawn? Oce, fe newn ni hynny. Ond am y tro, cofiwch arwyddo cad, Sul y Blodau, Iesu'n marchogaeth i fewn i Jerusalem ar ebol asyn. Pas capus i chi gyd, bob yr un ohonoch chi.